Di hamuna amangborunami, raja i Raja Pakpahan. Gabe, Ompung. Ro do hami pinompar ni ompunta Toga Sinaga. I ma marhitehite gokhon dohot joujou na pinasahatmuna tu hami. Molo paihutihut nangkining di na manjalo ulos pansamot ibotongku, holan ibotongku nama. Olo, Tulang. Jadi tung ganena do martulang rorobot tu ahu. Anggo borungkon, ibeberengkon, ibeberengku do. Gabe, Tulang. Jadi mauliate ma di hamuna pinompar ni raja i Raja Pakpahan. Gabe, Tulang. Tarida do hata i na mandok hata na tuatua. Timbo i na bungkulan, pinatimbo ni sitindangi. Boi denggan ulaon ni beberengku pahompungku di partingkian on, pinadenggan ni hamu na marhahamaranggi. Emma tutu. Sahat ma di hamuna pomparan ni Raja Pakpahan, boi hamuna marsiaminaminan tu ari na mangihut, boi angka ulahononmuna angka ulaon na denggan i. Gabe, Tulang. Ia ibotongku boru Gultom, ito, bere, nunga gabe be ho. Nunga maranak marboru anakmu dohot parumaenmu. Ulaon saur matua nama ulaonmu tu ari na mangihut. Sai ganjang ma umurmu, ito. Paihutihut angka pahompunta i. Gabe, Tulang. Jadi tu pahompungku na mambulakhon amak Pakpahan dohot boru Hombing. Hata ni natuatua na mandok, lomak inna silinjuang, lomak so pola binaboan. Manang tu dia pe ho pahompu hasian, sai tusi ma ho dapotan pangomoan. Emma tutu, Tulang. Asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bonteanna. Nunga sahat dibahen ho ulaonmu, sulangsulang pahompu. Sahat ma ho, sahat tu rondang ni bulan, di togu sahat tu bontean ni palipi. Dilehon Tuhan ma di ho pahompu hasian, siganjang ni umur, dohot sitiur ni pingkiran, tiurtiur ma nang angka nipi. Emma tutu. Jadi hatangki bere hasian, pasahat hami. Horas ma di hita saluhutna. Horas, Tulang. Mauliate ma di Tuhan di ulaonta di bagasan sadari on, tung tiur. Dison hami di Pak Putri. Ro hami sian horong ni hulahulamu, tulangmu, bona tulangmu, dohot hulahula na marhahamaranggi. Gabe, Tulang. Boasa ingkon dohononku hata tu keluarga ni Pak Putri. Ro Pak Putri tu bagasnami, pasahathon songon tutur paboahon tutur tu hami. Sada do hami Gultom dison saluhutna. Gabe, Tulang. Alai kebetulan ala sian Batu na Dua sude. Jadi nangkin hudokkon tu abang Pabintang, ingkon lehonon ni Pabintang jo sada waktu sian Parbatu na Dua. Gabe, Tulang. Jala dison adong do ketua parsautaonnami. Ndang na mamboan parsautaon hami dison, daong. Sian Gultom do tong. Alai so sahali nai hudokkon ala sian Batu na Dua do saluhutna. Sada do Gultom, alai sahuta do hita termasuk, molo Pasar, Batu na Dua kan jonok-jonok do hita. Gabe, Tulang. Mengenang hutanta do hita saluhutna na di ulaon on saonari. Jadi, dohononku tu keluarga ni Pak Putri semakin berbahagia. Molo selamat berbahagia, nga berbahagia selama on. Kan i do Pak Putri kan? Gabe, Tulang. Semakin berbahagia ma keluarga ni Pak Putri tu joloan ni ari on. Abang ketua nami, dison jo paria. Manang na boha pe ingkon tong do pasahaton ni, tung pe melalui amatua on. Amatua on kebetulan abang, natuatua ni abang ketua on do. Kebetulan ketua adong do parsauton nami Batu na Dua dison, makana songon na sihol rohangku ingkon adong do mangkatai sian parhuta Batu na Dua. Asa tung tangkas. Jadi dison amatua, kebetulan amatua natuatua ni abang ketua on, lok ma sada amatua ma pasahathon sian hita Parbatu na Dua ditambai molo tung adong angka na sihol rohana annon. Mauliate. Parjolo ma tadokkon mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala boi do hita pajumpang bohi dohot sehat di tingki on. I ma na pasahathon sulak-sulak pahompu hamuna berenami. Gabe. Asa on pe tu ginjangan ni ari on. Sai manumpak ma Amanta Martua Debata. Dilean di hamuna sehat. Paduahon muse, dilean tiur ni pansarian. Ima tutu. Ianakhon hamu tu dolok, dapotan ampapaga na dolok. Ima tutu. Ia turun hamu tu toruan, dapotan mual na tio tu ginjangan ni ari on. Ima tutu. Asa on pe, na metmet i, ala nunga gabe hamu, ala sulak-sulak pahompu nama. Na metmet i, simbur-simbur magodang. Parsingkola i marbisuk marhapistaran tu ginjangan ni ari on. Gabe tulang. Asa las rohanta. Jala taingot ma martamiang tu Amanta Martua Debata. Asa Debata do sude segala pasu-pasu sijaloonta, holan na marpangidoan do hami, tarlobi hami hula-hulamuna. Anggo na pasahathon Amanta Martua Debata do. Di ho ito, tangkas do huboto. Adong hata ni natuatua na mandokkon, bangkok na marhalto na tubu di robean. Salpu ma ito na lungun. Ro ma ito las ni roha tu ginjangan ni ari on da. Ima tutu tulang. Jadi songon i pe hatangku tu hamuna sudena, hamu angka pamoruonnami. Horas jala gabe ma hita sudena masipaolooloan tu ginjangan ni ari, boti ma. Ima tutu. Jadi parjolo sahali pasahathon hata mauliate ma hita tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala tiur do ulaonta sahat sadari on. Jadi di laenami, nang ibotongku, nang songon i namboru na ro sian huta. Gabe tulang. Mauliate ma di Tuhanta di haroromuna na ro tu bagasta. Jadi on dope huboto, anggo saleleng on nga huboto Wahyu Musik. Alai ndang huboto na songon on dope ikatan keluarga. Jadi tu joloan on, parmulaan di pesta on, lamu tu jonokna ma angka partondonganta. Gabe tulang. Jadi on pe lae, molo tung songon on pe haroronami dohot natuatua on, songon na pinangidomi nunga dipatupa hami. Sai manumpaki ma Amanta Debata. Songon hata situatua do dohononku, pinantikhon hujur ma ninna di topi-topian. Tu dia pe ibotongku dohot laengku nang dohot berengku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Songon i ma jo boi hata na hupasahat. Ia, dison ma jo wakil ketua dohot bendahara sian patoguna Sektor Batu Aji. Dison jo hita. Gabe ma angkup ni na horas. Gabe tulang. Hata ni natuatua do mangkatahon, sambola langit pangidoan ni datulang. Marhite serep ni roha ni datulang i, martinangi do Amanta Debata, disahaphon do tutu tu berena i. Hatop adong na lumbana, nangnang adong na paimana. Pola do jumolo, nunga gabe berenami i, dua anak, dua boru. Gabe tulang. Dung i ro ma tutu nasida dipasahathon gokhon dohot joujou, di na laho pasahathon somba marhite pasahat sulangsulang pahompu. Las rohanami. Jumolo hatanami tu dua hasuhuton. Balintang ma pagabe, tumondalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, ai tangkas do hami marsipaolooloan. Ima tutu tulang. Suang songon i ma tutu di keluarga besar Toga Pakpahan, tarlumobi suhut bolon. Tampulan ni sibaganding ma tutu di dolok ni Pardingdingan, horas ma hamu marhahamaranggi, ai tangkas do hami marsipariringan. Ima tutu tulang. Tu namborungku na uli na burju i. Namboru, paroaonku son namboru. Namboru, dison do hami. Ulaonmu do on, ndang ulaon ni berenami on. Ho do na mangulahon dison. I do tuturna hulahula Gultom, tulang Gultom, bona tulang Gultom, hulahula hamaranggi Gultom. Namboru, martangiang do hami tu Amanta Debata. Andor hadungka ma tutu togutogu lombu, andor hatiti ma tutu togutogu ni horbo. Penggeng nangnang ma ho tutu saur matua, pairingiring saluhut ni pomparanmi, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu tulang. Berengku hasian. Gabe tulang. Molo di keseharian, anggi ningku do tu ho, sada do hita di Raja Sonang. Alai do tutu tutur, sipata do sipahadua, sipata do sipahatolu, sipata do hulahula, sipata do gabe boru. Molo tung pe di Raja Sonang i marsigabean hita, nga i di mulana. Ala di partingkian on, berengku do ho, pahompungku do ho. Gabe tulang. Martangiang do hami tu Amanta Debata. Tangki ma jala walang, galinggang ma jala garege. Di naung tubu anak dohot boru, sai anggiat ma tutu i partahi jala ulubalang, jala boru i na gabe parmas jala parsere. Ima tutu. Jala marhite ulos na ganjang, Sitorop rambu, ulos na hapal, simbol do on. Martangiang hami tu Amanta Debata, asa anggiat ganjang ma umur di berengku dohot di borungku, tarlumobi ma di pahompungku saluhutna, suang songon i sitorop rambu. Tu toropna ma tutu angka parsaulian na gabe dapotmu berengku hasian. Borungku na burju, asa dapot songon nidok ni natuatua, lomak ma tutu silinjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe Wahyu Musik na maracara, sai anggiat ma tutu i dalan pansamotan. Emma tutu, tulang. Sahat sahat ni solu di hole-holena, sahat tu Tigaras, toho ma i di rorak ni bulan. Ipasahat hami ulos on, dalan nami ma tutu martangiang, asa anggiat berenami dohot borunami horas-horas jala diramoti Tuhan. Emma tutu. Hata nami, hata tambahan sian ketua Patoguna se-Kota Batam. Horas ma tutu di hita saluhutna. Horas, tulang. Mauliate ma di Tuhan i, mauliate ma nang di hita saluhutna. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami sian Patoguna se-Kota Batam, nang songon i Patoguna sektor Batu Aji. Jala dison hami torop do hami hulahulamuna, hulahula Gultom, tulang Gultom, bona tulang Gultom, nang songon i hulahula na maranggi. Jala tangkas do, diboan hami do parbue ni holong sian tongatonga ni punguanta. I ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pinta nami ma on tu Amanta Pardenggan Basa i, sai anggiat ma hamu siganjang umur, sai anggiat ma hapal pangomoanmuna. Emma tutu. Anggiat ma torop pinomparmuna. Emma tutu, tulang. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Pinantikhon santabi. Andor hadungka patogutogu lombu, andor hatiti togutogu horbo. Nangnang saur matua ma hamu, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Pinantikhon ujur ma tu topi tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat hamu ulaon sadari on denggan jala uli, sai sahat ma i tu panggabean, sahat ma i tu parhorasan. Emma tutu. Di hita, ama pangidoanta, amang pargonsi nami. Hami, Bapatua. Ro ma hami sian tongatonga ni punguan pasahathon parbue ni holong. Tutu si hamu ra i papahan ate. Tarik. Betamang ma. Santabi jo tulang, santabi jo tulang. Tulang na burju, tulang na basa, Ompung Doli. Tangkas do hami nangkaning jala diboto hamu do na pinupus ni tondimuna on. Molo tung pe so boi marbungabunga tangan ni raja i dibaen hami. Molo tung pe boi holan manjalang hami rajanami, dohononnami ma ndang sundat pudun anggo so palia, ndang sundat baenon ni gellengmuna on pahompumuna on uhum, nata pe baenon so sadia. Antong dohononnami ma songon na nidok ni natuatua i, tintin ma na nitopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami tulang rajanami Ompung Doli. Amanta na martua Debata ma sigohi pasupasuna. Mauliate. Gabe ma angkup na horas. Ndang umbahen na gabe godang, na gabe sipujion, otik na gabe sitadingkonon. Molo tung pe tutu surduk simangidomuna, mangkatahon di angka elek pangidoanmuna. Songon mual na tio do hami na rinong pinggan pasu. Tulang na burju do hami, ompung na basa do hami. Na tongtong ringgas pasahathon tangiang tu Amanta Debata, asa anggiat gabe dalan ni pasupasu. Molo tung pe di partingkian on tutu marhitehon simangido na surduk, gabe jala horas ma.